Буоллахпыт эн биһи кустуһан кытылга Тумаҥҥа суланан тапталга уйдаран Мичэргэр уйдаран тапталгар кустаран Сүтэрдим мин өйбүн бу турар кытылбар Эйигин куһаммын халлаҥҥа көтөппүн Булбатын кынаппын охайдаах буолабын Эйигин сиэтэммин мин илдьэ барыаҕым Үгүс дьон хараҕындаҕыттан кистиэҕим Сүрэхпин эн сүрэхпин олбуттун Сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ эттим Тапталгыттан, тапталгыттан көттүм Тапталтан тыллыыбыт сибэкки мэнньэхэ буллум Сүрэхпин эн сүрэхпин олбуттун Сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ эттим Тапталгыттан, тапталгыттан көттүм Тапталтан тыллыыбыт сибэкки мэнньэхэ буллум Чугаһа эйиэхэ кэрэчээн кыысчааным Бу сырдык чаҕылхай күн курдук мичээрдэ Эн нарын иэдэскин мин ураан ылыаҕым Кыбыстан турбакка эн миэхэ эппиэтэ Эн биһи хаһан да ханна да буоларбыт Өрүтүн көрсүһэр түгэни булуохпут Таптыыбын эйигин кэрэчээн кыысчааммын Аныаҕым өрүтүн бу ырам тылларын Сүрэхпин эн сүрэхпин долгуттун Сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ эттим Тапталгыттан, тапталгыттан көттүм Тапталтан тыллыыбыт сибэкки мэнньэхэ буллум Сүрэхпин эн сүрэхпин долгуттун Сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ эттим Тапталгыттан, тапталгыттан көттүм Тапталтан тыллыыбыт сибэкки мэнньэхэ буллум Сүрэхпин эн сүрэхпин олбуттун Сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ эттим Тапталгыттан, тапталгыттан көттүм Тапталтан тыллыыбыт сибэкки мэнньэхэ буллум Сүрэхпин эн сүрэхпин олбуттун Сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ эттим Тапталгыттан, тапталгыттан көттүм Тапталтан тыллыыбыт сибэкки мэнньэхэ буллум Үҥкүүнэн ырыанан бүгүҥҥү эфирбитин бүгүҥҥү бырааһынньыкпытын үҥкүү бырааһынньыгын дьэ саҕалаатахпыт буолун. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, кыттааччылар, Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн эһигинниин ыытааччылар буолуохпут мин Айхал Дойду Рязанскай уонна Алена Антонова. Олус үчүгэй киһилэр Айхал Алена эбэтэр Алена Айхал сүрдээх үчүгэй киһилэр кырдьык даҕаны бүгүн уруйдаан айхаллаан бу манна студиябытыгар үгүс элбэх ансамблы көрсөхпүт ол курдук Горнай улууһуттан Намтан Хаҥаластан уонна биллэн турар Дьокуускай куораттан манна ансамбллар үҥкүүлүү күрэххэ кытта кэллилэр. Чэ ол курдук санатабын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ол курдук 5 52 кылгас нүөмэргэ Сулус диэн суруйаҕыт, алларааҥҥы көтүтүү уонна сөбүлээбит ансамблгыт нүөмэрин суруйаҕыт. СМС нүөмэрэ 14 солкуобай. Уонна куоластааһын үҥкүү эрэ кэмигэр ааҕыллар. Оннук онтон ааспыт биэриини санаан аһар эбит буоллахха, ааспыт биэриигэ Дьүллүр сүбэ Таатта улууһун Үрүйэ ансамблын итиэннэ Хаҥалас улууһуттан дьүөгэлиилэр Улахан Аан оскуолатын ансамблын таһаарбыт эбит буоллаҕына, көрөөччүлэр Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгиттэн Далбар ансамблы таһаарбыта. Кинилэри өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Сөп онон биллэн турар бүгүн олус элбэх ансамбллар үҥкүүлүү кэллилэр. Бары даҕаны долгуйан эрдэхтэрэ. Кинилэри кытары тэҥҥэ оҕолоро, дьүөгэлэрэ, коллегалара, сиэттэрэ кытары бааллар. Онон биһиэхэ бу студиябытыгар көрөөччү быһыытынан эмиэ кэлэн олороллор. Бу манна көрөөччүлэр ортолоругар бүгүн уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүҥ. Республика Дархан этээччитин Айталина Мойтохонова Сахаайтаны Мойтохоновтар дьиэ кэргэттэрэ быйыл бастыҥ дьиэ кэргэн күрэххэ республикаҕа хотоннор күн сарсын Москва куоракка бүтүн Россиятааҕы бастыҥ дьиэ кэргэн 19 күрэххэ дьэ көтөөрү олороллор. Кини аттыгар уола, быраата итиэннэ эдьиийэ кэлэн олороллор. Кинилэргэ оттон ситиһиини эрэ баҕарабыт. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү биэриибит убаастабыллаах дьүүлүүр сүбэ чилиэттэрин кытары билиһиннэрэбин. Сандал этнофольклорнай труппа салайааччыта Александра Портнягина. Level Up үҥкүү оскуолатын салайааччыта, хип-хоп үҥкүүгэ Россия чемпионката Туяра Томская. Культура уонна искусство үлэһиттэрин айар сойууһун Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ, Культура уонна искусство колледжын дириэктэрэ Захар Никитин. Дьэ ити курдук бүгүн дьүүллүүр сүбэ икки бастыҥ ансамблы талан салгыы үҥкүүлүүргэ оттон биллэн турар билиэти биэриэҕэ. Онтон үһүс ансамблы көрөөччүлэр эһиги талыаххыт. Ол курдук өссө төгүл санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Биэһэн биэс 22 кылгас нүөмэргэ сулус диэн суруйаҕыт, хайаан даҕаны көтөҕүт, ол кэнниттэн дьэ сөбүлээбит ансамблгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Өссө төгүл санатабыт, куоластааһын үҥкүүлэр эһэ кэмнэригэр ааҕыллар. Онон оттон көтүтүмэн, кытаатыҥ. Дьэ уонна уруйдаан айхаллаан, ыһытаан-хаһытаан бастакы кыттааччыларбытын көрсөбүт. Нам улууһун Талбан нэһилиэгин Мичийээнэ үҥкүү ансамбла. Куоластыыр нөмэргит биир. Бүгүҥҥү кастиҥмыт бастакы кыттааччылара Нам улууһун Салбаҥ нэһилиэгин Мичийээнэ үҥкүү ансаамбыла. Саҥа тэриллибит ансаамбыл бүгүн республика таһымнаах конкурска аан маҥнайгытын кыттар. Ансаамбылга элбэх оҕолоох күн күбэй ийэлэр, нэһилиэк оскуолатын учууталлара, харабыллар, нэһилиэк администрациятын тутаах үлэһиттэрэ үҥкүүлүүллэр. Ансаамбыл киэн тутта кэпсиир киһилэрэ Салбан нэһилиэгин баһылыга Сахаян Прокопьевич Аргунов. Улахан махтал буолуохтун Мичийээнэ үҥкүү ансамбла. Чэр ол курдук Дьүлүр сөбүтэл тыл биэрэбит. Мин этиэм да. Онтон в целом үҥкүү үчүгэй баҕайы. Уолаттар головной убордахтара буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Оннук сыгынньах төбөлөөхтөрө хайдах эрэ. Уонна синхронность баар, костюмнаргыт үчүгэй баайылар, кытаатын. Үчүгэйдик үҥкүүлээтигит. Махтал. Мин эмиэ үрдээҕин астынным. Ханнык баҕарар ыһыаҕы, бырааһынньыгы бу үҥкүүнэн арыйдахха сүрдээх өрө көтөҕүллүүлээх оттон өрөгөй кымыс үҥкүүтэ диэн этиэхпин сөп. Ол гынан баран үҥкүүгэ лексикатыгар арый сыыһа бар дуу дии санаатым. Чохчоохо ийэн хамсаныылара киирэн кэлэллэр. Ону кыратык көннөрөн биэрдэххэ туох даҕаны бу уонна кымыс иһиитин кымыска кыратык болҕомтону чорооҥҥо уурдахха үчүгэй толору үҥкүү буолуо этэ диэн мин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Махтал. Марат. Аха, бастакы үҥкүлүүр долгутуулаах буолуо. Вот. Но хим бир шават үҥкүлээтигит. Вот рисунок уларыйарар иин интириэһинэйдик көстөр. Вот, но меха кыратык туох тиийбэтэ. Эффект неожиданности диэн Ну, все-таки же это телевизионный конкурс. Вот, дьоннору хайдары маннык чтобы иһин күлээбитин кэттэ иһитини маннык уже саныы дьалларын курдук тоҕомит хаҥа оригинальность курдук кыратык тиийбэтэ дии санаатым. А так мин хахалын күүгэн аһаннык туох будахпын хип-хоп буолаа дии миэхэ. Ол иһин оннук саналаадаххына в целом үчүгэй баайа. Дьүлүр сөбүтүгэр махтал, билигин кылгас реклама. В торговом доме СРДК шикарная греческая соболиная шуба по очень приятной цене. Роскошь стала доступней с РБК. Впервые в Якутске огромный выбор пуховиков и модных пар в центре верхней одежды «Торнадо». Скидки и рассрочка до 2 лет. «Торнадо». ТЦ ГАИ, второй этаж. Магазин кожи и меха и снова закрывается. Фабричные цены на все. Спешите купить шубу или дубленку с максимальной выгодой. На Крупская, 13. Оҕо дыбарыһа. Сэтинньи онус күнүгэр. Истии дуу баяным ырыатын бырайыак күндү көрөөччүлэрин айар дьылын саҕалыыр бастакы кэнсиэригэр ыҥырар. Баянынан ырыа-тойук, көр-күлүү дьоро киэһэтэ. Дьэ бу курдук биһиги бу манна кэлэн тураллар ансамбл туга диэххэ үһүбүй биир дойдулаахтара Салбаҥ нэһилиэгиттэн кэлэн тураллар. Бу ансамбл дьэ үҥкүүлүүллэрин көрдүн сүрдээҕин долгуйдугут. Хаһаҥҥыттан тэриллэн үлэлиигитий? Нэһилиэк ансамбла Мичийээнэ тэриллибитэ биир сыл. Со бүгүн үчүгэй баайытык кытыннылар, аҕардалиибит. Эп маннын күүттэрбитин көрсөбүт, долгуйаллар аҕай чекелиҥ манна турунан кэбиһиҥ аттыбытыгар. Онуттан биир дойдулаахтара тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн онтон кинилэргэ уунан кэбиһиҥ. Санааҕыттар дьэ төһө бэккин күлээтигит? Үчүгэй баҕай дии санаатым, хардара барыта табыллан хаалла диэн. Ол иһин олор долгуйдуу даҕай атаак. Онно үчүгэй баҕата хатан күлээтибит дии санаатым. Онтон бу үҥкүүгүтүгэр бу ансамбл хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлиирий? Бу ансамбл, онто ансамбл курдук тэриллибиппит биир сыл буолла диэххэ сөп. Аһаа. Ол иннинэ били атын-атын маннык дьоннор иһин составпыт уларыйа сылдьар этэ, онтон как ансамбль бу биир эрэ сыл тэриллин. Сааскытынан хайдаҕай бу манна бары эдэрдэр баар куттуу эбэтэр ыал ото бары ыал Ийэлэрбит, бары элбэх оҕолоох ийэлэрбит, причем тут уонна оттон тэҥ хаус саас. Аҕалар бутун диэн ото Манна өссө дьиэ кэргэттэр бааллар. Даниловтар. Көстүнэрэ Даниловтар. Даниловтар. Көрдүгүтчи, аха. Ити курдук мин оҕолорум бары элбэх оҕолоох ийэлэр эрэ буолбатах аҕалар эмиэ. Манна киэҥ туттар киһибит Сахаян Прокопьевич баар баһылыкпыт. Ханна баарда манна баһылык баар диэбиттэрэ. Дьэ кыдьык даҕаны бу холобур буолар баһылык бэйэтэ эдэр ыччаты тэбис тэҥэ илдьэ сылдьан үҥкүүлэһэр. Биһин күлээппит өттөһин хыл буолла. Атак маннык улахан түһүлгэҕэ бастакы холнуубут болар. Алахайн долгуйдубут. Атак оттон үчүдүүн күлээтибит диэн Ото бу мин саныахпар эһиги үҥкүүгүт араһа элбэҕэ буолуо. Бу күрэххэ кэлэргитигэр үҥкүүнү ким туруорда, ким талла? Биһиги Салайааччылаахпыт Марина Ивановна Протопопова кини бу үҥкүүнү туруорбута, кини талан кытта сылдьабыт. Ханна турарый? Аа, салайааччылара бэйэтэ бу турар эбитти. Аха, төһө элбэхтэрий оҕолор? Мин үҥкүүһүттэрбит 12-лэр, 13-үһүөлэр состав уларыйа турар быһырыыга хорохторбут үөрэнэ сылдьар буоланнар, уонна уолаттарбыт атахтарын өлөрөннөр ити наһаа түргэн замена. Уонна болельщиктарбытыгар махтанабыт, үөрэппит оҕолорбут тураллар. Аха, олох бастакы класстан үөрэппит оҕолорум бааллар. Бэйэм начальный класс учителым. Аха, ол оҕолорум кэлэннэр бу студенны сылдьаллар. Уонна биһиэхэ ыалдьа кэллилэр. Махтанабыт көрөөччүлэргэ эмиэ. Сөп оттон мен саныахпар оҕолор миин кытта сөбүлэһэргит буолу үҥкүүлү сылдьар наһаа үчүгэйдии. Аха, уонна то көрөөччүлэрбитигэр бары туох диибитий? Биһигитин кытара. Дэрэ, иккис кыттааччыларбытын көрсөбүт. Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгин Сыдьаайа үҥкүү ансаамбыла. Баластыыр нүөмэргит иккис. Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгин орто оскуолатын учууталларын түмэр Сыдьаайа үҥкүү ансаамбыла. Сырдыгынан сыдьаайан кэскили түстүөххэ девизтаах үҥкүүлээ бырайыакка кытта кэллэ. Ансаамбыл киэн тутта кэпсиир киһитэ Россия Федерациятын уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Никифорова Наталья Прокопьевна. Наталья Прокопьевна лыҥкынас чуорааннары, черепаха сувенирдары сөбүлээн муһар. Маны таһынан төрөөбүт дойдуну, айылҕа сүдү күүһүн, дьиэ кэргэҥҥэ таптал туругурарын хоһоонугар тиһэр. Талааннаах хомоҕой тыллаах истиҥ дьүөгэбитинэн, коллегабытынан киэн туттабыт, дииллэр Сыдьаайа үҥкүү ансаамбылын үҥкүүһүттэрэ. Сыдьаайа үҥкүү ансамбла корейскай үҥкүүнү кытары билиһиннэрдилэр. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ тылларын истиэхпитин баҕарабыт. Аты билиҥҥи ыччат Кореянан үрдээҕин ыалдьар диэн. Онон уһуйааччылар, бу учууталлар бу корейскай үҥкүүнү үҥкүүлээбиттэрэ кинилэргэ үлэлэригэр эмиэ үрдээх көмөлөөх буолуо дии саныыбын. Оҕону үөрэтэргэ, иитэргэ да үрдээх кыраһыабайдык уонна үчүгэйдик көстөр. Уонна оттон бу туох ыаллаах үҥкүүлүүргүтүн Өссө үчүгэйдик дириҥэтэн бэйэҕит учууталлар быһыытынан өссө үөрэтэргит эбитэ буоллар, бу үҥкүү өссө ис хоһооно арыллыа этэ. Холобур таах маннык далбаатаабакка аата именно тоҕо маннык гыналларын игин бэйэҕит хараххытыгар көрөн, итэҕэйэн бу үҥкүүнү өссө байытан биэрэргит эбитэ буоллар диэн мин бэйэм баҕа санаалаахпын. Онтон көстүүтэ уонна туга үрдээх атмосфераны биэрэҕит уонна үрдээх хайда эрэ табыллыбыт үҥкүү диэн. Мин эмиэ бэйэм Кореяны үрдээх сөбүлүүбүн, ол иһин сөбүлүү көрдүм диэн этиэхпин. Ити музыкаҕатыгар кыратык момент баар хэп, мыннык барабан тыаһа бар дии. Ол онно кыратык лексикаҕа хэп түбэспэ курдук. Туох эрэ түргэтиэн наада ду хайдах биир кэм бара турар үҥкүүгүт. Итиннэ туох эрэ маннык кульминационнай момент хамсаныы курдук наада дии санаатым. Ити или или теплотоктаргытынан хайда эрэ гынаңҥыт туу туох эрэ движение тиийбэтэ миэхэ итиннэ. А так наһаа үчүгэй. Чебайдык именно корейскай үҥкүүнү талбыккыт интэриэһинэй. Чөй баайы, үрдүк баайы үҥкүү. Музыката чөй баайы интэриэһинэй. Вступлениелаах этэ, инник интэриэһинэй моменнардаах этэ. Вот. Онно буоллаҕына наһаа үчүгэй көрөргө. Оннук мииттаар мына хаастаах дьоннор үлэлээннэр иһин биир үлэлэргэ эрэ охтубакка үҥкүүнэн дьарыктаналлара үчүгэй баайы ол иһин маладьыстар. Дьүүлүүр сүбэбитигэр улахан махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал буолахтын диэн. Ити курдук биһиги билигин көрөн аһардыбыт Горнай улууһун Маҥарас орто оскуолатын иһинэн тэриллибит сүрдээх үчүгэй сыдьаайа үҥкүү ансаамбылын үҥкүүтүн бу манна кэлэн тураллар кинилэр коллегалара Николай уонна Яна. Николай дьэ көрөҥүн төһө долгуйдуҥ бэйэҥ манна олох тэбистэн үҥкүүлэһэх курдуккун диэн. Долгуйуу өҕөтө манна кэлбиттэн үөрэн-көтөн долгуйан турабын. Уонна та коллегаларбын бу үөрүүлээх күннэринэн НВК-ҕа көстүбүт күннэрин ата эҕэрдэлиибин. Дьэ, Николай эҕэрдэлиир уонна бу сибэккилэргин, тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн та коллегаларгар туттаран кэбис. Яна буллаҕына манна туран кэпсээтэ, биһиэхэ оскуолаҕа эрэ буолбакка, нэһилиэккэ кытта үҥкүүлүүллэр диэн. Бу үҥкүүнү дьэ хайдах таллыгыт? Онтон мин бэйэм кинилэр үөрэппит оҕолоро буолабын. Бу бары мин бэйэм бэйэлээх учууталларым буолаллар. Кинилэргэ олох махталым муҥура суох. Наһаа долгуйдум. Кинилэрин күлэрин көрөммүн, наһаа үчүгэй күлээтилэр. Наһаа мен улаханнык махтаныам этэ хореографпытыгар Олимпиада Васильевнаҕа. Дьэ, кырдьык даҕаны бу сүрдээх элбэх үҥкүүлэри салайааччылара Олимпиада туруорбут. Дьэ, төһө бэккэ үҥкүүлээтигит, долгуйдугут? Долгуйуу бөҕө буллаа ити. Хаһан баар бу маннык үрдүк улахан республикаҕа көстөр буолан олох долгуйдубут ахан. Үҥкүүтүн хайдах таллыгыт? Элбэх үҥкүүлээх эбиккитти? Оттон хайдах эрэ бары маннык бары бииргэ мин эбэһээт ыйытабын ханнык үҥкүүнүн күлүөххүтүн баҕараҕын диэммин. Онно дьэ элбэх үҥкүүттэн бу корейскайы талан ылбыппыт. Дьэ, онон дьүүллүүр сүбэ сыанабылын иһиттигит, төһө сөбүлэстигит? Оттон дьүүллүүр сүбэ бары специалист үҥкүүһүттэр буоллаа дебат, то иһин сөпкө эппиттэрэ булу. Уонна бу те туох бу кэнники Корея, соҕуруу Корея наһаа оҕолорго особенно ди хайдары маннык наһаа рейтин өрдөөбүтүнэн бу биһи учууталлар ону талбыппыт мээнэҕэ буолбатаҕа буолуо. Онон сөбүлэһэбит жюри этиитин кытта. Сөп, бұны сүрдээх үчүгэйтэн таҥаскытын хапкытын эмиэ бэлиэтии көрдүлэр. Таҥаскытын ким тигэрий, бэҕит тигэҕит бардын. Таҥаспытын иин барытын бэйэбит тигибит. Специально олох ютубунан иин көрбүппүт, корейскай билиин күүлэргэ хайдах таҥастаахтарын иҥин уонна бардын тутуһа таабыппыт. Сөп. Онуттан эһитине сөтөгүл эҕэрдэлиибин, салгыы көрүөхпүт, истиэхпит, биэрии түмүгэр дьэ ханнык ансаамбыл салгыы күрэххэ киирэрин. Салгыы үһүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин Сардаҥа үҥкүү ансаамбыла. Куластыр нөмэргит үс. Хаалыктаах хаамыыннан, йоганнан, үҥкүүннэн утумнаахтык дьарыктанар Сардаҥа үҥкүү ансаамбыла аан дойдутааҕы, республикатааҕы улуус таһымнаах фестиваллар лауреата, дипломана. Бриллиантовые нотки фестивальга Гран-при үрдүк аатын сүгэн ансаамбыл үҥкүүһүттэрэ Өлүөнэ очуостарыгар сынньаммыт үөрүүлээхтэр. Сардаҥа ансаамбыл 2018 сыл түмүгүнэн нэһилиэк бастыҥ общественнай түмсүүтэ номинациятын кыайыылааҕа. Көхтөөх түмсүүлээх ансаамбыл девиһэ сырдык санаанан сыдьаайыаҕын, чэгиэн-чэбдик буолуоҕун. Кэпсээн гынан кэпсиэхпин, кэмчи эбии кэпсиирин, хон гынан холбуохпун, хобдох эбии хоһуйум. Харахтарбар хатанны, харын кэрэ көстүүнү, ханыылаһы дуо диэммин, харыс намчы солкоттон, харын көмүс барчаттан, Хаттан таҥан оҥордум, таҥас гынан таһаардым. Хаттан таҥан оҥордум, таҥас гынан таһаардым. Кири соттох кырдал бар, кынтар кантаһала, кылба маҥан таҥаста, кырай бэйэлээх, кырай халлаан кыргыттара, Наскылдьыйан хамаларым, көрө сөхтүм кэрэлэрин. Айыы талба биэбэйдэрим, намын холку бэйэлэрин, маны талы кэрэлэрин, Кэпсээн гынан кэпсиэхпин, кэмчи эбии кэпсиирин, хон гынан холбуохпун, хобдох эбии хоһуйум. Харахтарбар хатанны, харын кэрэ көстүүнү, ханыылаһы дуо диэммин, харыс намчы солкоттон, харын көмүс барчаттан, Хаттан таҥан оҥордум, таҥас гынан таһаардым. Хаттан таҥан оҥордум, таҥас гынан Ардаҥа үҥкүү ансамбла. 90 ытыс тыаһа. Күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас рекламаҕа көрсүөхпүт. Проверь свое здоровье и выиграй приз. Сахамед Страх представляет акцию «Здоровая республика». Любой взрослый, прошедший профмедосмотр или диспансеризацию в 2019 году и предоставивший свои контактные данные страховому представителю Сахамед Страх, получает шанс выиграть сертификат на 15 тысяч рублей на приобретение полиса ДМС и другие ценные призы. Результаты розыгрыша состоятся 14 января 2020 года. unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. I'm unstoppable today. Дни школьных каникул сказки от Оле Лукое. Убаастабыллаах Дьүлүр сүөбүтүгэр тыл биэрэбит. Мин опсынан дьүүлүүрбэр ыарахан баҕайы. Тоҕо диэтэххэ, наһаа сүрдүкүн биир үҥкүүлүүллэр. Но конкурс буолла биһиэхэ. Ол иһин миэхэ кыратык синхронности не хватило. И рисуноктарга расстояниеларын, хорох кэмнэргэ хайдаар эбээҕитин көрө сылдьар этигит. Уонна ити бүтэһигэр концовкатын точка, точка көрбөтүм концовкатыгар. Вот, а так Чэй. Атын тух диэхпиний аҕа хаастаах эдьиийдэрбит буолар буоллаххыт үҥкүлүүргүт наһаа чэй көрөргө гынан баран ити хайдах эрэ ырыаҕытыгар кыратык лексикаҕа тэп түбэспэт курдук санаабар оттон не диэн көрдүм на аһатик туйаара тэрим курдук концовкаҕа хитэтэ суох курдук мин өссө тугу эрэ гыныахтара дии санаабытым онтукам бүтэн хаалбыкытыгар хадары соһуйа хааллым диэбит курдук һэ тон наһаа үчүгэй көрөргө тон итини сөбүлээтим рисунок онто рисунок аха кыратык тоҕоос мөлтөх оҕус диэххэ сөп отон каһаллыаххыт өссө тупсуоххут диэн эрэнэбин. Ото бу үҥкүүнү өссө хитэрэн-хоторон биэрдэххэ, хайдара интэриэһинэй үҥкүү тахсыах курдук диэн бэйэм көрдүм. Уонна турукка киириэри тиийбэт дуу диэн. Үөрбэккэ төттөрүтүн манна дьэ турукка киирэн бу сиэр-туом, били үҥкүү диэн аты үҥк диэнтэн да таххар дииллэр үгүс дьоннор. Онон буллаҕына сиэргэ-туомҥа кыттыы курдук өссө байытан биэриэххэ сөп эбитэ буолуо диэн. Мин бастаан хаҕаланыытыгар били тоҕус халлаан арыйар дьахталлар бааллар дии ыһыахха. Олор таҕыстылар дуу дии санаабытым. Онтон истэнньэннэр тустарынан да, истэнньэн туһунан истэнэ сылдьаҕах быһыылаах дии. Ол гынан ман кыталык хамсаныыта наһаа элбэх. Ону дьэ арый мэһэйдиир дуу дии санаатым. Ону тэһиэхэ ситиһиини баҕарабын. Хайдара интэриэһинэй туох эрэ баар гынан баран ситэтэ суох диэмин хайдары көрдүм. Баахтабыллаах Бүлүү сүбэҕэ махтал кыттааччыларбытыгар ситиһиини. Өктөм нэһилиэгин иһигэр тэриллибит Сардаҥа үҥкүү ансаамбыл сүрдээх үчүгэй үҥкүүтүн көрдүбүт. Мин аттыбар бу Федора Ивановна кулууп директора турар. Бэрт кылгастык бу ансаамбыл туһунан сырдат эрэ. Бу ансаамбыл икки, иккис сылын бу дьарыктанар. Биһиэхэ бу нэһилиэкпитигэр отучча буоланнар бу Сардаҥа түмсүүгэ сылдьаллар. Манна буоллаана кинилэр бу сахалыы үҥкүүнэн уонна баальнай үҥкүүнэн эмиэ дьарыктаналлар. Манна парнай эр дьоннордоохпут иҥин. Онон буоллаҕына олорбут хаҥа бу биир сыл дьарыктаннылар. Онон кэнники эмиэ тон үчүгэй баати дьарыктаныахтара диэн бу биһи нэһилиэкпит бу түмсүүнэн дьаһа киэн туттар. Ону халайааччы Ульяна Юрьевнаҕа биһиги бу НВК-ҕа тахыбыттарынан эҕэрдэлиибит, наһаа долгуйабыт, үөрэбит уонна үчүгэй бааты выступайдаабыттарынан эҕэрдэлиибит. Дьэ ити курдук ансамбл салайааччытын уола манна тэбис тэҥэ ийэтигэр дэлби ыалдьан кэлэн турар. Дьэ көрөҥҥүн төһө астынныҥ ийэн үҥкүүтүн? Көрөн астынан, дуоһуйан наһаа үөрдүбүт. Ийэбин бу Сардаҥа ансамбл үҥкүүһүттэрин маннык республиканскай масштабка таххан үҥкүүлээбиттэрэ уже ситиһии диибин. Оннотон инникитин даҕаны өссө ситиһиини баҕарабыт, биһирэнэбит. Онтон туох баар үчүгэйи баҕарабыт. Туттаран кэбис, наһаа үчүгэй, уолун кэлэн маннан таскар кэлэн тэбис тэҥэ долгуйа турара олус үчүгэй көрөргө. Дьэ ити дьүүллүүр сүбэ сыанабылын иһиттибит дии, кырдьык даҕаны туох диэн эттилэр дьэ, бүтэһигэр өссө тугу эрэ күүттүбүт, эбэн биэриэххит этэ диэн этэллэр. Ону эн сөбүлэһэҕин да? Оту бу үҥкүү ис хоһооно буоллаҕына биһиги ким Айархааннар ырыаларын наһаа сөбүлээммит маны талбыппыт уонна авторы кытта Альбина Дегтяревалыын сүбэлэһэн ис хоһоонун үөрэппиппит. Манна бу Кыталык кыырай халлаан кыргыттара дьахтар обраһа рутуркаттан оттон кэрэ кыталыкка тэҥнэһэр, олор түһэннэр бу дьахтар обраһа буолан, наһаа нараннык намчыты хамсаммыттарын көрөн, кини ойуу гынан, оһуор гынан таһааран итинник ойуу бичик оҥорбутун ити төһө кыахпыт баарынан кимҥэ хореограф Надежда Черкашина биһиэхэ туруоран биэрбитэ анаан бу проекка анаан онон оттон үчүгэйдик үҥкүүлээтибит дии саныыбын. Оннуттан манна бу үҥкүүлээ проекка кытта сылдьарбытыттан олус үөрэбит уонна долгуйабыт, махтанабыт. Сүбэ этэрэ биллэн турар биһиэхэ инники өттүгэр учуоттаан барытын күүс көмө буолар бөҕө буоллаҕа дии. Үчүгэй проект, махтал. Чэ ити курдук эһиги үҥкүүгүтүн хитэрэн биэрээриҥ, аныгыскы оттон толору үҥкүүнү өссө даҕаны көрүөхпүт турдаҕа. Салгыы төрдүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Дьокуускай куораттан Мансура диэн ансамблы. Куоластыыр нүөмэргит Сулус диэн баран түөт. Мансура үҥкүү ансаамбыла Ла Дива үҥкүү оскуолатын иһинэн тэриллэн үлэлиир. Олох устун үҥкүүннэн девизтаах ансаамбыл «Звезда Востока» өрөспүүбүлүкэтээҕи конкурс кыттыылааҕа. Илиҥҥи дойду нарын үҥкүүтүн Мансура ансаамбыл үҥкүүтүгэр көрүөҕүн. Дохсун ытыстыа Мансура! Олох Джулиус Үөбүт Захар Никитин хараҕа күлмэдийэ түстэ, олох уһукта түстэ диэххэ, ол иһин киниттэн аан бастаан киниттэн ыйытлаһыахпын санаатын баҕарабын. Ну, спасибо большое. Действительно, танец понравился, костюмы хорошие, есть и артистизм, но больше уверенности и ну, больше, чуть-чуть уверенности не хватило, на мой взгляд, в движениях. Я бы хотела, вы были прекрасны, да? И вот хотелось бы сказать, не хватило именно испанского танца. Здесь я больше увидела, ну вот танец живота, да, вот эти вот. Испанский танец, он сам по себе, да, там кисти рук должны работать, да, должны вот дробные движения ног должны быть у вас. И вот этого вот не хватило. Ну, надеюсь и думаю, что вы хорошо изучите этот танец, вообще историю Испании, да, ну вот как этот танец, и будете танцевать еще лучше. Мне очень понравилось. Вот, зажигательный испанский танец. Но это больше мне, наверное, по энергетике импонирует. Вот, рисунки хорошие, быстро менялись, ну, не наскучивали долго, там на одном месте стояли, все время двигались, это очень круто, это интересно смотрится. Концовка тоже хорошая была. И просто желаю вам, если вы пройдете дальше, побольше действительно уверенности в себе. Вы очень круто двигаетесь, классно ставите хореографию. Так что продолжайте в таком духе и просто уверенности добавьте, вы крутые. Махтал. Курдук эһигитини Аленаҕа атаарабын. Дьэ ити курдук Дьокуускай куорат Мансура үҥкүү ансамблын сүрдээх үчүгэй үҥкүүтүн көрөн аһардыбыт. Мин аттыбар ансамбл салайааччыта турар. Ансамбл туһунан дьэ бэрт кылгастык кэпсээрэ. Мансура булланы былырын саҕалымыта үҥкүлэн. Былырын бастакы республиканскай восточный үҥкүү Звезда Востока 2018 сыллаахха үҥкүлээтилэр. Лауреат булбуттара. Билин долгуйабыттыр ахан, бэйэм да долгуйа турабын. Уверенная хоох кыргыттар эбиттин. Дьэ просто хайыахпыт, дьарыктаныахпыт. Олус долгуйу бөҕө. Ону вообще көттүбүт. Элбэх үҥкүүлээххит буолуо дии. Бу күрэххэ кэлэргитигэр бу үҥкүүнү хайдах таллыҥ? Иккис неделялааҕы субботний эфирэ көрөммүн наһаа элбэх народный үҥкүү баар эбит. Ол иһин үҥкүүнү нечас икки неделя устата тураран хайаан бэлэмнээн биир кыыһым балтара неделянер үөрэттэ үҥкүүнү. Онон нечас үҥкүүлээтилэр. И рядом тут стоит муж, да, нашей красавицы. И от души поздравляем. Я поздравляю свою жену Олю с вообще занятием танцами. Она у меня только полторы недели вообще занималась танцами, и вдруг сразу на НВК, да. А я вообще поздравляю вас, Мансура, с удачным дебютом, наверное, то, что вы впервые себя попробовали таким коллективом, таким составом, попробовали себя в такой хорошей программе, и спасибо вам также. Молодцы, поздравляем! Салгыы бэһис кыттааччыларбытын Дьокуускай куорат Ньурбакаан үҥкүү ансамблын көрсүөххэйин. Куоластыыр нүөмэргит 5. Быйыл Ньурбакаан Союз иһинэн Ньурбакаан фольклорнай ансаамбыл тэриллибитэ уон сылын бэлиэтиир. Ол чэрчитинэн Ньурбакаан үҥкүү бөлөҕө быйыл тэриллэн үлэтин саҕалаата. Сырдыктык сааһырыахха девизтаах үҥкүү ансаамбылыгар ураты идэлээх дьон өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан түмсэн үҥкүүлүүллэр. Ансаамбыл киэн тутта кэпсиир киһитэ сиэлинэн баайыыга норуот маастара, ырыаһыт маанылааҕа Валентина Васильевна Михайлова. Артыканын арыйаммын, ааспыт олоҕу эргитэн, тариталан аһабын. Удьуорум алааһын төлөкө төлөмө оҥостон, эргилинним төрүдүбэр. Өбүгэм ыллыгар, өбүгэм алааһыгар. Өбүгэм ыллыгар, өбүгэм алааһыгар. Илгэ сыла салгынынан, үктэммиппин билинэн, алаас сыһыы сипсийэ. Харахтарбын симпиппэр хатыланар тойук, эппин хаммын дьэгдьитэр. Дьиэрэйэр ырыабыт дорҕонноро кутуллар дьиктитик салҕанар. Өбүгэм ыллыгар, өбүгэм алаһыгар. Өбүгэм ыллыгар, өбүгэм алаһыгар. Өбүгэм ыллыгар, өбүгэм алаһыгар. Нюрбакан ансамблыгар улахан махтал. Олох даҕаны сайыны ханаатым, олох нарын намын баай үҥкүүлээх эбиккит. Улахан махтал. Дьүлүүр саба санаатын кылгас тохтобул кэнниттэн көрүөхпүт. Уважаемые горожане, Водоканал Якутска открыл центры обслуживания населения в Сбербанке, где вы можете получить консультацию, оплатить услуги водоканала и передать показания счетчиков. Оплату также можно внести через банкоматы и мобильное приложение. Представители некоммерческих организаций, общественники и молодые лидеры. Их интересные и эффективные проекты сегодня решают многие социальные проблемы общества. Прием заявок на третий конкурс Фонда президентских грантов открыт с 14 октября по 25 ноября 2019 года. Узнай больше на сайте «Президентские гранты РФ». Конституционный суд судьята святитель Иннокентий Уордьян Российскай Федерация суутун систиэмэтигэр үтүөтүн иһин икки степеннээх мэтээл кавалердара Игорь Николаев, Эл Иитин ыалдьыта. Өрөбүл күн алтынньы сүүрбэһэттиһигэр киэһэ биэс чааска. Көрүҥ, көтүтүмэҥ. Күндү бу реклама иннинэ эһиги Нюрбакан диэн үҥкүү ансамблын көрөн ааспыппыт. Ол курдук билигин дьүүлүүр сүбэҕэ тыл биэрэбит. Сүрдээх үчүгэй үҥкүү. Мин көрө олорон кырдьык киһи хайына ханыыр, ийэтин ханыыр, эбээтин ханыыр да. Уонна мин бу үҥкүүнү туруорбут киһини олох хайҕыахпын баҕарабын. Бу үҥкүү туруорааччылар бу үҥкүүһүттэр саастарын учуоттаан туран сөптөөх хамсаныылары булуулара уонна сөптөөх теманы булуулара билиҥҥи кэмҥэ наһаа олох аҕыйах. Ону оҕо да буоллун, аҕам да хаастаах киһи буоллун, киһи үҥкүү туруорарыгар, ордук бу үҥкүүһүттэригэр олоҕуран туруоруохтаах киһи саныыбын. Онон сүрдээх сөбүлээтим. Кырдьык сөптөөх бэйэҕитигэр олох оруобуна. Сирэйдиин харахтыын туттаргыт, бэйэҕит итэҕэйэргит, кырдьык алааска сылдьар курдуккут. Киһи көрө олоруох курдук, олох бүтэн хаалбыта хайдах киһи хонньуйар диэбит курдук. Онон биири арай этиэхпин баарабын, арай ити сибэккилэрбит ити былаачыйабыт халадаайбыт сибэккилэрэ бэйэбит хахабыт эрин сибэккилэрэ эбитэ буоллар дуу, хатыҥ маннык ойуулааҕа эбитэ буоллар дуу, өссө ордук буолуо этэ дии саныыбын. Ини тупсардаххытына олох наһаа үчүгэй үҥкүү коллектива баар эбит диэммин биһи Дьокуускайбытыгар биһи куораппыт биһиги даҕаны Дьокуускайга сүрдээх элбэх мероприятиелары тэрийэбит. Онно кыттыаххытын баҕарар буолаххытына билсээрин диэммит ыҥырабыт. Баһыы олоҕу. Эмиэ сөпсөһөбүн. Салгыы. Аха, олус үчүгэй күнү көрдүм. Астынным аҕай. Гынан баран этиэм этэ, ити мин тугу өйдөөбөтүм тугу тутан киирэҕитий диэхпин баҕарабын. Ити илиигитин маннык гынан киирэҕит Аха. Отон ону арый да үөһээ көтөҕөргүт эбитэ буоллар. Мин дьигинэн инньэ салама тутан киирэргит эбитэ дуу или маннык чаппараахтаах туолбохтоох түҥкүлүүргүт эбитэ буоллар. Били хадара ыһыахха игин сыһыннаах байын күөбүт. Оннуга эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ дьаһаным. Отон туох аха Отон ону аха. Ону ото хамсаныгытыгар эмиэ көстүөхтээх холобур айылҕа хүгүрээргит, ту хайыргыт хэп. Рисунаккыт туохутан мөлтөх оҕус. Наһаа өр биир хилгэ турар эбиккит һэ. Аны кыраты хотя бы били иккилии восьмерка буола буолаҕат кыратык уларытаргыт эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Дьэ онно ситиһиилэри Вера? Мин өссө тугу этиэхпин баарабын, то что оннук хаастаах дьоннор үҥкүүлүүллэрин көрөммүн наһаа убаастыыбын, астынабын. Еще бээлэрин тутта хамтан үҥкүүлүүллэригэр. Вот он просто тууду кухана этиэхпин баарбаппын, просто этиэхпин баарабын, то что оннук конкурстарга кыттар буоллахытына даже оннук эһитини сүбэлиилэр буллаа дии жюрилар. Вот наһаа оннукка ылларыман үҥкүлү былхын күлээн главное иһи бэҕит астыныахтааххыт. Уонна дьоннорго позитивнай үчүгэй энергетика биэрэр буолаххыт дии. Миэхэ оннугу наһаа үчүгдүк бэристигит махтал. Саамай тыллары эттэ. Мин сөбүлэһэбин. Салгыы тылы Аленаҕа биэрэбин. Дьэти курдук Дьокуускай куоракка Ньурбаттан төрүттээх Ньурбакаан диэн үҥкүү ансамблын тэрийэннэр сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт. Мин аттыбар оттон биһиэхэ көрдөрөр биһиги компаниябыт ыытааччыларын иһиридэрин харахтарын оҥорооччу Кристина кэлэн турар. Кристина ийэҥ үҥкүүлээбит эбит Мин ийэм үҥкүүлээбитэ, мин ийэм үҥкүүлээбитэ иккири сыл буолла. Онон бу НВК каналга кэлэн, үҥкүүлээ проектка кыттар, кыттарыттан, кыттыылааҕа буоларыттан биһиги дьиэ кэргэммит кыракыйтан улахантан даҕаны наһаа киэн туттабыт уонна кини сааһыгар тиийдэхпитинэ маннык же үөрэ-көтө үҥкүүлүү сылдьыахпытын баҕарабыт диэм этэ. Олус үчүгэй уонуттан манна Ньурбаттан бигэ биир дойдулаахтар кэлэн тураллар. Мин Мария Степановнаҕа бу талааннаах киһи оҕото эмиэ талааннаах диэн кини уола Максим Березин үрдэлгэ кыттан баран кэргэниниин кыһыл дорожканан сиһэн эрэр хаацкатын бэйэм түһэрбитим ону туттарарбын көҥүллээ. Кыдьык даҕаны манна нигер тахсыахха биһиги коллегабыт Максим Березин ийэтэ бу кэлэн турар эбит. Кини оттон бу ансамбл халайааччыта. Дьэ ити дьүллүр хүбэни кытары төһө билисти? Билистим аха барар Отон онну кэбит дьүллүр хүбэ хайаан даҕаны этиитин ылыныахха наада аныгыска төккөннөрүнэн эбэн хабан эми алгын күлүөхпүт турдаҕа дии. Кыргыттарбын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Олус үчүгэйдик выступайдаатым. Маладьыстар. Уонна кыра кэһиибитин туттарабыт. Үһүс көлүөнэ оскуола иһинэн тэриллибит дьэ дом этнофольклорнай бөлөх аатыттан кэлэн турабын. Биһиги чилиэммитигэр Христина Николаевнабытыгар кыракый бэлэхпитин туттарарбыт. Олус үчүгэй кыдьык даҕаны бүгүн эһиэхэ арааһа бырааһынньык буолуо дии. Төһө долгуйдуут үҥкүүлүүһүт дьаараҥҥа? Долгуйан буолла. Мин икки сылын үҥкүүлүүбүн. Онон долгуйан. Үйэбэри үҥкүүлээбэтэх буоллам. Бу үҥкүүнү бу биһиги халайааччыбыт хореографпыт Мария Бассанова туруорбута. Максим Березин ньэтэ. Уонна хайҕаатылар ай наһаа үчүгэй хореографтаах эбиккит диэн. Оны биһиги туттабыт олох. Сөп чэн эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ өссө даҕаны бу курдук үөрэ-көтө үҥкүүлүү тэйэ-дайа сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэр санатабын, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ол курдук 55 сүрбэкки номерга Сулус диэн хуруйаҕыт, алларааҥҥы көтүтүү уонна сөбүлээбит ансамблгыт номерын суруйаҕыт. Ол курдук көрсөбүт алтыс кыттааччыларбытын Дьокуускай куорат Ромашка оҕо уһуйаанын Иэйии үҥкүү ансамбла. Дьокуускайдааҕы Ромашка уһуйаан иитиллээччилэрин түмэр Иэйии үҥкүү ансамбла. Иэйии ансамбл үс сыл устата республикатааҕы Танец для души фестиваль бастакы степеннээх лауреат ааты ылар ситиспитэ. Сүрэхпит сылааһын иитиллээччилэрбитигэр аныыбыт дииллэр Иэйии үҥкүү ансамблын кыттааччылара. ансамбла. Махтал буолсын олуһун диэн сөбүлээтим. Билигин кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Фабрика Сардана открывает юбилейный сезон. Новые модели унтов, торбозов, шуб и головных уборов. Расширенный ассортимент сувениров. Лучшие цены только у нас. Действует система скидок. Фабрика Сардана вместе с вами 50 лет. Этинни иккис күнүгэр киэһэ алта чаастан Саха циркатыгар эстрада улустара уонна Саха цирк артыыстара кыттыылаах Ийэҕэ махтал диэн улахан концерткэ ыҥырабыт. Киирии билиэттэринэн көмүс оҥоһуктар оонньонуохтара. В это воскресенье на НВК «Саха» смотрите матч за третье место чемпионата Республики Саха-Якутия по футболу между командами «Мюрю» и «Ирбис-99». Үтүө кэһинэн күндү көрөөччүлэр, бу иннинэ үҥкүлээн аастылар биһиэхэ Иэйии диэн үҥкүү ансамбла сүрдээх энергичнай, маладьыастар. Тылы дьүүлүүр сүбэҕэ биэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран этиэхпин баҕарабын то, что костюмнэргит наһаа үчүгэйдэр. Ырдык паялар маҕаны кытта халаан көхсүҕаадык бассар. Ну и севернай үҥкүү ыарахан. Вот, но хин бир шеваты көтөрдүгүт энергетикатынан үчүгэйдик. Музыкаҕа эмиэ уларыйбыта. Оннук бытаантан хайдаар түргэн, түргэтин түргэтин диэби курдук бүтэһигэр шеватык точка турардыбыт финальный якка. Ол иһин хореограф үлэтэ үчүгэй. Биһи оҕолорбутун маннык курдук уһуйааччылар иитэллэриттэн олус үөрэбин. Наһаа үчүгэй костюмнэргитин эмиэ туйаары курдук бэлиэтиэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй костюмнэрдээххит, олох күскэ үлэлээбиккит көстөр. Өр өр үлэлээбиккит көстөр. Ити ырыаҕытын инник элбэх ырыаны компоновкалаабыккыт, подбордаабыккыт эмиэ наһаа үчүгэй оригинально көстөргүт. Рисунок танца эмиэ бэйэтэ интэриэһинэй. Киһи били хайаан хаалбат диэн курдук. Тонна ситиһини баҕарабын эһиэхэ махтал. Кырдьык көстүүмнэргит үрдээх үчүгэйдэр. Профессиональный үҥкүү ансамблын курдук көстүүмнэрдээххит. Оттон туох дииллэр дии? Баспытааталлар оҕону иитэр иитээччилэр хаамай үчүгэй артыыстар дииллэр дии. Оҕону кытта дьоннор. Анан артыыс быһыытынан даҕаны аудиторияны, залы тутаҕыт диэн этиэхпин сөп. Ол гынан баран наһаа элбэҕи хааһылаан-хааһылаан кэбиспиккит. Корякскай да бар, Эвенскэй да бар, Винки да үҥкүүтэ бар. Барыта мин санаабар биир омук үҥкүүтүн ылан баран иһин наһаа элбэх хотугуну наһаа элбэҕи буккуйбуккут дии саныыбын. Ол иһин бэйэҕитигэр даҕаны үҥкүүлүүргүтүгэр ыарахан быһыылаах уонна музыкаҕыт наһаа маннык эмискэ-эмискэ холбонон кэлэр. Ол иһин хадыманы биир ыалы үҥкүү хайда эрэ таххыбата дуу дии санаатым бэйэм. Хайда маннык үгүс элбэх норуоттар үҥкүүлэриттэн заявка курдук көрдүм. Ол гынан баран оттон эһи профессиональный буолбатах буолаххыт. Онон инник буолуон сөбө буолуо. Ону инникитин бэйэҕит ханнык норуот үҥкүүтүн үҥкүүлүүргүтүн быһаарынан ол ону хаһан бу үҥкүү диэн эмиэ бэйэтэ ыалы искусство буолла. Онон инне хэрэхтээх оҕустук туттан үҥкүүлээтэххитинэ эһигиттэн инникитин үчүгэй коллектив таххыа диэммин эрэнэбин. Уонна ситиһиини баҕарабын. Бачча үчүгэй көстүҥҥэ кырдаах үчүгэй үҥкүүтэ туруорун диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Дьүүлүүр сүбэҕэ махтал буолуохтун. Ол курдук эһитини Аленаҕа атаарабын. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэр Дьокуускай куорат 39 нүөмэрдээх Ромашка оҕо уһуйаанын Иэйии үҥкүү ансамблын үҥкүүтүн көрөн аһардыбыт. Мин аттыбар бу үҥкүүнү туруорааччы, салайааччы Юлия Федорова кэлэн турар. Дьэ Юлия бэйэҥ манна тэбис-тэҥ үҥкүүлэһэ тураҕын дии. Аһаа, мин наһаа долгуйабын. Биһи бу маннык народнай үҥкүүнү саҥа турордубут. Би холобура бу Иэйии ансамбла 2016 сыллаахха тэриллибиппит. Бастатан туран биһиги үҥкүүбүтүн хаҕалыырбытыгар фитнес аэробика диэнтэн хаҕалааппыт. Үөрэх салалтатын профсоюз күрэхтэһии ыытар этэ. Оны сылын аайы ыытарын. кыттааччыбыт уонна наар чемпионнааччыбыт. Уонна итинник народный үҥкүүнү хаҥ хаҕалаатыбыт. Бастакы холонууп болор бу. Ол иһин кырдьык биһиэхэ ыарахан буолуо. Дьүллүр сүбэ шөбәтик этте же бу хореограф профессионал буолара өтө көстөр биллэр диэн оннуттан өссө эттилер бу кадere атын-атын народтар кинерин букуйбуттар диэн эми эттилер. Оттон ол иһин биһиги кин аатын ритмы тундра диэн ол иһин ааттаабыппыт. Народу бартын көрдөрө хатаабыппыт. Бэйэтэ даҕаны били холобура хотугу народ бэйэлэр аҕыйах буоллахтара дии. Ону в общем холбоон көрдөрө хатаабыппыт. Бутачы билигин кыргыттарга ыйытыахха төһө долгуйдугут үҥкүүлүү сылдьаҥҥыт? Наһаа долгуйбатыбыт. Ол аата эһиги киэҥ эйгэҕэ таххараһа үөрэммиккит буолуо. Ити туох диэн этэллэр дии бу баспытааталлар уһуйаан үлэһиттэрэ бары киэһэ сэттэн аҥардыл үлэлииллэр хокуон быһыытынан уонна дьэ хантан хайдах бириэмэ булаҥҥыт дьарыктанаҕыт? Бары дьиэ кэргэннээхпит, оҕолордоохпут, иһиэттэрдээхпит. Ол иһин биһиги эмиэ дьиэбитигэр ыксыыбыт да буоллар, биһиги үлэбит ответственнай, оҕолор ханна да хаалларан барбаппыт. Адьас үтүө суобастаахтык үлэлиибит. Хэттэ аҥаарга дылы. Ийэммит дьиэ асты, ас астыыбыт, дьиэ үлэтин көрөбүт. Бары Оҕолору тутан баран дьарыктанабыт. Сон чааска бэйэ-бэйэбитин олбуйсабыт уонна үҥкүүлүүбүт, дьарыктанабыт. Онутун ити кыдьык дьүлүр сүбэппитин кытары мин эмиэ сөбүлэһиэхпин баҕарабын. Бу оҕо оҕолору кытта тэҥҥэ үлэлиир дьоннор бэйэлэр эмиэ артыыстар диэн этэллэр дьэ. Ол иһин кыдьык наһаа үчүгэй артыыстар. Сөп эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны үҥкүүлээн, бэйэҕит үҥкүүгүтүнэн үөрдэ көтүтэ туруҥ. Салгыы хэттис кыттааччыларбытын Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин Айыы Хотун үҥкүү ансамблын дохсун ытыс тыаһынан көрсөбүт. Холостур нүөмэргит Сулус сэттэ. Үөрэ-көтө сылдьыы дьоллоох олох мэктиэтэ девизтаах үҥкүү ансаамбыла ааспыт сылтан саҥа тэриллэн үҥкүүлүү сылдьаллар. Айыы Хотун ансаамбыл киэн тута кэпсиир киһитэ, ансаамбыл тэрийээччитэ Мария Николаевна Аманатова буолар. Мария Николаевна Нам улууһун ситим коллекционердар, уран тарбахтаахтар Дьэрэкээнэ кийииттэр түмсүүлэрин салайааччыта. Кылынан, сиэлинэн өбүгэлэрбит төрүт иистэрин сөрүөнү өрөр, хатар дьарыктаах. Далбар Хотун 2019 маҥнайгы республиканскай куйаар ситимэ интерактивнай күрэх иккис миэстэлээх Мааны Хотун номинация хаһаайката. Дохсун ытыс тыаһа Айыы Хотун үҥкүү ансамблыгар биирдээх үҥкүү көрдөрөн астыгар сүрдээх диэн махтанабын. Ол курдук салгыы Дьүлүүр сүбэҕэ тыл биэрэбин. Бу үҥкүүнү сиэли кытта, кылы кытта үлэлиир онно сыһыаннаах дьоннор үҥкүүлүү сылдьаллар араазы көстөр. Ырыаҕытыгар оруобуна хамсаныылары булбуккут. Да, бу туох диэхпиний? Интириэһинэй үҥкүү оҥорбуккут, һэ? Мин бэйэм эмиэ манна наһаа интэриэһиргиибин. Ди ити туох бу илин кэбиһэр курдуктаргыт эмиэ ити интэриэһинэй баай интэриэһинэй баҕайы диэн көрдүм эмиэ көстүүмнэр көстүүмҥүтүгэр. Оттон онно в целом диэтэххэ наһаа үчүгэй диэхпин баҕарабын. Элбэх миэхэ ынырык элбэх идея бэристигит диэхпин сөп. Көстүүмнэргит өҥнөрү үчүгэй диэхпин баҕарабын. Вот, онно хахалыы үҥкүүнү дьүүлүүргэ миэхэ кырдьык ыарахан эбит. Мин бар үөрэнэ алаҕан дьоммун түргэнник хамсаналларыгар мені хип-хоп буолаайыбын. Вот, ол иһин просто оннук сүбэлиэхпин баҕарабын. Аныскы этапка аастаххытына эксперименнарын тугу тугу эрэ саҥаны көрдөрөр да Просто иһин биир хаҕылыы барын күлүүбүт үчүгэй, конечно, но иһин биир телевизионнай хотуоххутун баҕарар буоллаххытына иһин биир тугу эрэ хаҥаны аҕалыаххытын наадын күүгүтүгэр. Ону токуйдаарын да бэһэт аныскы этаптаргытыгар онно үчүгэй. Махтал. Махтал. Мин эмиэ үрдээх үчүгэй үҥкүү диэн көрдүм. Сиппит-хоппут толору, бэйэҕит олох наһаа сөбүлүүгүт, үҥкүүлүүргүтүттэн дуоһуйууларгыт наһаа көстөр. Ити дэйбиир, дэйбииринэн биһиэн хайдар манна халгына кэлэн ыраастаммыт, арчыламмыт курдук сананан олоробун. Онон эһиэхэ улахан махтал. Оннуттан инникитин бу арчы уонна холобур сиэр-туом ордук дэйбиир сыһыаннаах буолаа дии. Онон арай баҕар муус маҕан таҥастаайын таххан үҥкүүлээтэххитинэ өссө маннык туруктаах буолуо дуу дии саныыбын. Онтон эһиги билигин ити халадаайдаргыт ордук 16 үйэ интеллигенциятын халадаайдара ол оннук буолбакка били маҕан олох туохтаах киирдэххитинэ туруктаах баҕар маҕан былааттаах эн киирдэххитинэ эгин өссө арчыһыттар курдук киһи маннык кырдьык өссө дуохтаах буолуо этэ диэн этэбин. Оттон үрдээх үчүгэй үҥкүү кырдьык мин элбэх үҥкүүнү көрдүм гынан баран маннык кырдьык бу дэйбииргэ аналлаах маннык үҥкүү киһи кырдьык туруоруон сөп эбит уонна үҥкүүлүөн сөп эбит диэммин астына, дуоһуйа көрдүм. Онон эһиэхэ улахан махтал. Бүлүү сүөбүтүгэр махтал, эһиэхэ махтал. Ол курдук Аленаҕа атаарабын. Дьити курдук сүрдээх үчүгэй дэйбиирдээх үҥкүүнү биһиги Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин Айыы Хотун диэн ансамбл үҥкүүтүн көрдүбүт. Мин аттыбар салайааччы Оксана Михайловна Кудрина турар дьара. Оксана, эн ити дьүүллүр сүбэни иһиттиҥ, уонна туох диэн эппиэттиэҥ этэй? Ити дьүүллүр сүбэттэн барҕа махтал инник бэйэтэ бэйэлэрин көрүүлэрин аһаҕастык сүбэлэрин эппиттэригэр. Оннуттан бу таҥаспыт дьүһүнэ кырдьык бары маҕан дьүһүн буолуон сөп этэ диэн толкуйдаабыт эрээри биһи Өлүөнэ өрүс кытылыгар олорор буоламмыт уонна бу иһин биир айылҕа дьүһүнэ диэммит бэйэбит уратылааммыт бу туох бу күөх дьүһүн талбыппыт сөп. Ото бу үҥкүлээбиккэ тараатта. 2010 сыл саас тэриллибиппит. Сүрдээх үчүгэй үҥкүү этиниэ эҕэрдэлиибин. Бу манна оттон эбээлэригэр, ийэлэригэр кэлэн ыалдьа тураллар. Үрдэ тэбис тэҥэ үҥкүүлэһиэх курдук. Оннук аха долгуйуу бөҕөтө бэйэбит да долгуйаммыт олох нэһиилэ эҕэрдэлээн эрэбит диэххэ. Аха бу биһи оҕолор ааттарыттан, сиэннэр ааттарыттан Наманатова Мария Николаевна оҕолоро кэлэн эҕэрдэлиибит. Маннык улахан таһымнаах күрэххэ кыттарыгар кыттан кэлбитигэр диэххэ сөп. Онтон тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн эбээҕитигэр туттаран кэбиһиҥ. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй. Онтон бу үҥкүүлүү дьаҥыт төһө долгуйдугут? Долгуйдубут. Онтон хайдах эрэ сыыспатах киһи диэн, олох подведи гымматах киһи диэн кыһалынныбыт ахан. Ото бу үҥкүүнэн эһиги саханымыт кытта сылдьыбыккыт дуу? Бу ансамблбытынан биһиги 2018 сыллаахха бриллиантовые нотки ага, золотое мгновение диэҥҥэ уонна туох диэн родник дружбы диэҥҥэ республиканскай конкурска лауреаты второй степени буолбуппут. Онно ситиһилэрбит син балайда. Кыдьык даҕаны ситиһиилэргитин аахтахха киһи кыдьык ааҕан сиппэтэ буолуо. Онон оттон эһиги аҕам саастаах дьоннор кырдьык көрөн киһи дуоһуйар үҥкүүлүү, ыллыы туойа сылдьаргытыттан уонна оттон үҥкүүлээҥ өссө өссө даҕаны эһигиттэн элбэх үҥкүүнү күүтэбит уонна оттон көрөөччүлэрбитигэр бары туох диэбитий? Все время оправдываются. Новое поступление в Хоум Мебель на улице Песчаная, 10. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Эһиги көрөн аастыгыт культура уонна искусство колледжын студеннара Евдокия Сафронеева уонна Максим Голомарев тыын диэн. Олус үчүгэй үҥкүүнү көрөн аһардыбыт, онтон билигин көрөөччүлэрбиттэн ыйытыахха дьэ биһиэхэ убастабыллаах көрөөччүлээхпит. Айталина, төһө сөбүлээтиҥ? Үчүгэй, наһаа сөбүлээтим, наһаа астынным, дууһалыын сынньанным. Сөп, онтон Айталина эн дьиэ кэргэҥҥин кытта бу уолуҥ, быраатыҥ, эдьиийин буолан аһасы Москва куоракка көтөөрү олороҕут. Бу бастыҥ дьиэ кэргэҥ 2009 бүтүн Россиятааҕы конкурска төһө долгуйаҕыный? Олус долгуйабыт. Оттон биһиги асын кэргэним, мин оны үс уолбут буолан барабыт. Сөп, онуттан бу дойду тэбэр сүрэҕэ бүтүн республиканы көрдөрө бүтүттэн көмүскэ чиэһин республика чиэһин көмүскэ бүтүттэн олус долгуйабыт. Онуттан. Нуччалар таха боевой готовность бар. Онаттан ааха барыта бэлэм, бэлэммит. Онаттан баран достойно кыттыахпыт диэммит эрэнэрэбит. Биһиги эн дьиэ кэргэҥҥэр эрэнэбит, онуттан кучу кинилэргэ ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Онтон Айхал эйтиэхпин баҕардым дьэ манна тураараңҥын ансамбл боҕотун биллэриэх биллэрдиҥ аҕай дьэ элбэхтик. Аха бэйэҥ төһө сөбүлээтиҥ үҥкүүлэрин? Мен алыһын диэн сөбүлээтим. Сүрдээх сөбүлээбитим диэн сааһыран да баран көрө үөрэ, көтө үөрэ үҥкүүлүү сылдьарларыттан олох дуоһуйа астынным диэхэ. Маннык олох Корея да көрдүбүт, Испания да көрдүбүт диэххэ дии. Араас дойдуга кытта тиийэ сырыттыбыт дии. Оттон Айхал туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Кини үҥкүүһүт эрэ буолбатах, оҕолору эмиэ үҥкүүгэ үөрэтэр. Дии Айхал, аха. Үөрэтэр төһө ыарахан эбитий? Үөрэтэр оттон хайдах диэххэ эбий. Кыра оҕолору ыарахан диэххэ хэп. Ытаа, саҥа, мэниктээн, иин диэххэ. Оттон мин бес саастарыттан үөрэтэмин була уонна үрдүк. Онтон үрдүктэри үөрэтэр чэпчэки диэххэ сөп. Чэ, чэпчэки буоллаҕына манна кыра оҕо ытыһы дьөрөҕө суох, бар улахаттарбыт. Биир эмит хамсаныыта үөрэтэрэ. Хамсаныы диэ. Эһиги көрөөччүлэр үтүктүҥ эрэ. Долгун диэ. Ким эбит үтүктэн көрүҥ эрэ. Оньяна этэбин ити чэпчэки буолбатах. Күндү ыалдьыттар, эһиги бары үҥкүүлүүр кыахтааххыт диэхпин баҕарабын. Миигин кытары бары көхтөөхтүк кыттан иһин билигин кылгас, кыракый туох үҥкүү ханныыларын көрдөрүөм. Бары хатыаххыт диэн эрэнэбин. Тара? Бэлэмнэнэр да. Тара ырыабытын холбоотубут. Ойон турабыт. Чэпчэки, олох чэпчэки. Бары турабыт. Бары да үҥкүүһүт буолуоххутун сөп эбит, хэптэ. Мин көрдүм. Хас күн айытын ити хамсаныыны үөрэтэхпитинэ барыта арааһы үҥкүүһүт буоларбыт буолуо. Сөп оттон уһуну киэҥи этэ барбакка, билигин бу студияҕа биһиги дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрин састаабын ыҥырабыт. Дәрі. Сандал этнофольклорной труппа салайааччыта Александра Портнягина. Level Up үҥкүү оскуолатын салайааччыта, хип-хоп үҥкүүгэ Россия чемпионката Туяра Томская. Уонна культура, искусство колледжин директора Захар Никитин. Эйиэхэ, Захарга эйиэхэ тонтон тылы биэриэхэйиҥ, эн санаан. Аха, отто биһи бүгүн хүрдээх үчүгэй үҥкүүлэри көрдүбүт, үрдээҕин дуоһуйдубут, астынныбыт. Уоннаттан бу бырайыак кырдьык халхыы барыан наада. Биһиги Хахабыт сирэ бары маннык үҥкүүлээтэхпитинэ, биһиги норуоппут, биһиги Хаха сирин олохтоохторо бары доруобай, чөл туруктаах уонна инникигэ эрэллээх буолуохпут диэн үрдээҕин эрэнэбин. Уоннаттан кыратыттан улаханыгар дылы бары үҥкүүлүөхайын диэммин ыҥырабын. Үрдээх үчүгэй этии буолла. Онуттан дьүллүүр хүбэ үрдээҕин онно дьүллэстибит. Үрдээх ыарахан, бастыҥы талар. Биһиги ото бу эмиэ наар үҥкүү да өттүнэн, араас да өттүнэн үрдээх элбэх конкурстарга сылдьар дьоннорбут. Ону наар наар кыайбаппыт. Хороҕор кыайтардахха киһи онтон өссө тирэҕирэн инники хайдарыгар кыайтарыы эмиэ олук буолуон сөп. Онон кыайтарбыт дьоннор наһаа хомойуман диибит уонна оттон бу билигин долгуйа икки ансаамбылы ааттыахпыт. Бастакынан кимнээх буолуохтарай? Дьэрэ. Намтан сылдьар Мичийээнэ ансаамбыл. Онон Мичийээнэ ансаамбылын ыҥырабыт. Нам улууһун Мичийээнэ үҥкүү ансаамбыла. Уонна эһиэхэ эҕэрдэлээн кэбиһиэхэйин. Нэһилиэк баһылыга бэйэтин үҥкүүлүүрүгэр сылдьыбыттаах үчүгэй. Мин эмиэ бэйэм нэһилиэкпэр баһылыктыы сылдьыбытым даҕаны тоҕо эрэ үҥкүүлээбэккэ хаалбыппын диэн кэмсинэн ыллым. Уонна оттон иккиһинэн Айыы Хотун Нам Хамаҕатыттан сылдьар биһиги аҕам аастаах эмиэ сүрдээх үчүгэй ансаамбылга куттанарбытын көҥүллээн үҥкүү бөлөҕө Айыы Хотуттара Өссө даҕаны үүнүҥ, айдын, чэчирээн, ким ылары ким ылары Дьэ ити курдук дьүүллүүр сүбэ икки бастыҥ ансаамбылы таһаарда. Онтон билигин дьэ экраҥҥа болҕойуоҕун куоластааһын түмүгүнэн ханнык ансаамбыл саамай элбэх баалы ылан салгыы үҥкүүлүүргэ билиэти тутарый? СМС түмүгэ көрөбүт. СМС түмүгүнэн дьэ көрөбүт уонна саамай элбэх куолаһы Мичийээнэ үҥкүү ансаамбыла. Эҕэрдэ буолуон Мичийээнэ диэн ансамблга. Салгыы. Бу өссө көрүөххэ. Дьэ уонна көрөбүт Иэйии Миккис. Иэйии буолар эбит. Дохсун ытыстыһынан бу студияҕа көрсүөҕүн Иэйии үҥкүү ансамблын. Иэйии үҥкүү ансамбла салгыы күрэххэ киирэр билиэти Айхал илиититтэн тутар. Онуттан күндү бу бүгүн кэлэн кыттыбыт бары ансамблга, ансамблларга истиҥник махтанабыт. Эһиэхэ оттон хайаан даҕаны аныгыскы сырыыга ситиһии баар буолуоҕа диэн этэбит. Онуттан дьүүллүүр сүбэ баһаалыстатын бу кыайыылаахтарбытыгар эҕэрдэ тылын. Ото кыайыылаахтарга баргытыгар ситиһиини баҕарабыт, өссө аныгыскы түһүмэххэ өссө хаҥаны көрдөрүөххүт диэн эрэннэрэбит. Уонна бу дьүүллүүр сүбэ биир этиитин эппэтэхпит мичийээнэлэргэ аккытын толкуйдуургут туу диэммит сүбэлиибит. Эһиги уол эр дьоннордооххут, баһылыккыт бэйэтинэн үҥкүүлүүр анан баҕар арыйатын ааттаннаххытына диэн бу манна телевидение үлэһиттэрэ эмиэ сөбүлэннилэр. Онон булаан баар ааттарын уларытан аныгыскы түһүмэххэ таххалларыгар биһиги дьүүллүүр сүбэ аатыттан бэйэбит баҕа санаабытын Олус үчүгэй бэлиэтээһин буолла. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр этиэ этибит, өссө төгүл биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр куолаһы ыллыбыт. Аныгыскыга оттон өссө төгүл санатабыт, биэһэн биэс, сүүрбэ икки, сулус диэн суруйан бараҥҥыт көтөҕүт уонна куоластааһыны бэйэҕит сөбүлээбит ансамблгытыгар куоласкытын билэн турар биэрэҕит. Онон икки ансамблы дьүүллүүр сүбэ профессиональнай үҥкүүһүттэр, идэлээх дьоннор талан таһаараллар. Оны өссө төгүл бүгүн кыайылаахтары Иэйии ансамблы Сияна. Уонна Мичийээнэ оттон ансамбллары истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүн маннык боростойдуу да эттэххэ, Нам улууһа былааһы ылла. Барыларгытын. Ката холбоон биэриҥнэр баһаалыста. Үҥкүүгэ ыҥырабыт диэххэ. Аныгыскы бииргэ көрсүөххэ диэри. Аныгыскы субуота көрсүөххэ диэри.